Miłość nie jest chełpliwa, nie nadyma się. Pierwszy list do Koryntian, 13 rozdział, 4 werset. Niech inny cię chwali, a nie własne usta, obcy, a nie własne wargi. Przypowieści Salomona 27:2. Miłość nie jest chełpliwa. William Carey był znakomitym naukowcem zajmującym się językami i wiernym chrześcijaninem. Przetłumaczył część Biblii na 34 języki i dialekty. W młodości pracował jako szewc. Pewnego wieczoru przy okazji ktoś go zapytał: słyszałem, panie Carey, że wcześniej robił pan buty. Ależ skąd? Odrzekł Carey. Nie robiłem butów, tylko je naprawiałem. Szczerość i skromność, jednocześnie bez kompleksów niższości, pomagają poznać własne słabości. I być świadomym swoich ograniczeń. To jest pierwszy krok do prawdziwej pokory. Drugi krok prowadzi jeszcze dalej. Prowadzi do tego, że pokornie kłaniam się przed Bogiem i wyznaję Mu całą swoją winę i grzech. Trzeci krok prowadzi do tego, że jestem gotowy, aby Bogu dać pierwsze miejsce w swoim życiu, być Mu posłusznym i czcić Go. Dopiero wtedy będę mógł w mocy miłości Bożej prowadzić prawdziwie pokorne życie i pokładać nadzieję w Nim. Miłość nie jest chełpliwa. Nie czci swoich wydumanych sukcesów. Nie pyszni się. Nie jest dumna, bo nie myśli o sobie. Nie porównuje się też z innymi, ale jest do dyspozycji innych. Jeśli chcemy poznać człowieka, który całe swoje życie był pokorny, to spójrzmy na Pana Jezusa Chrystusa. On mógł powiedzieć: weźcie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Ewangelia Mateusza, 11 rozdział, 29 werset. Miłość nie jest chełpliwa, nie nadyma się. Niech inny cię chwali, a nie własne usta, obcy, a nie własne wargi. Pierwszy list do Koryntian 13:4 i przypowieści Salomona 27:2.